Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, salam sehat selalu. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenta. Bujur sikataken man Tuhan Dibata. I bas perjumpanta kerna sermon khotbah Minggu tanggal 8 Agustus 2021 enda. Mari dage, ope denga sidengkehken kerna kebenaren Kata Dibata, ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ate kami megiken kerna kebenaren KataNdu. Tuhanlah si tetap masu-masusa. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan khotbahta ibuat i bas Nehemia 8 ayat 1 seh 12. Bagenda me kerna Kata Dibata. Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesai ndeherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam, dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitap undang-undang e. E maka ibaba Esra kitap e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesai ndeherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhenna e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, ras Maaseya, janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i das mimbar kerina kalak ngidahsa, sebab ganjangen ia asangken kerina kalak ndai. Kenca italangina kitap e, minter kalak ndai tedis kerina, nina Esra, "Pujilah Tuhan Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna, janahna ngaloi, "Amin, amin." Jenari nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak. Janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Masea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia, gubernur tupung si e, ras Esra, sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe erceda ate. Genduari mulihlah ku rumah, janah man-manlah kam, rasken panganndu, ras anggurndu, ras kalak si kekurangen. Sendah e me wari si badia man Tuhanta. E maka ola ceda atendu, keriahen si ibereken Tuhan man bandu erbahansa kam megegeh." Kalak Lewi niar-niar lako pesinik jelma si nterem, janah ngatakenca, gelah ola erceda ate i bas wari si bage badiana. E maka kerina ia mulih ku rumah, jenari man ras minem, alu meriah ukur janah iraskenna sikerajangenna ras kalak si deban, sebab angkana kai si enggo iogeken man bana. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu Tritugas Gereja. E me minggu si nuriken kerna telu pendahin tritugas panggilen gereja, e me koinonia e me kap persekutuan, marturia e me kap kesaksin, diakonia e me kap melayani. Koinonia e me kap persekutuan. Artina, persekutuan yang digambarkan i bas gereja Kristen perdana, i bas memecahkan roti si memiliki makna persekutuan yang mendalam i bas perjamuan Paskah, bage pe bersekutu dalam ibadah i bas pelayanan si tep-tep wari, sehati sejiwa, saling berbagi, nggeluh sikeleng-kelengen. Adi sue ras tata gerejanta i bas bab 7 pasal 19 kerna kebaktian, persekutuan. Kebaktian adalah kegiatan sebagai wujud persekutuan dengan Tuhan dan sesama untuk memuliakan Tuhan dan mendewasakan iman warga. Contohna i bas kebaktian Minggu, bage pe kebaktian-kebaktian lain yang ditetapkan Majelis Sinode berdasarkan kebutuhan dalam rangka kehidupan bergereja dan bernegara. E maka marturia, adi bahasa Yunanina nina martyria, tugas panggilan gereja dalam hal kesaksian iman, yaitu pemberitaan Injil sebagai berita keselamatan bagi manusia. Sue ras tata gereja i bas bab 16 kerna kesaksian. Kesaksian adalah bagian dari misi GBKP untuk menyatakan kebenaran, keadilan, dan damai sejahtera Allah kepada dunia yang dilaksanakan oleh seluruh warga, baik sendiri-sendiri maupun bersama-sama dalam konteks masyarakat, bangsa, dan negara di mana GBKP ditempatkan, dan dalam kerja sama dengan semua pihak dan semua golongan. Si intina mengadakan pekabaran Injil, menyatakan misi Allah, menghadirkan shalom, damai sejahtera Allah i bas doni enda. E maka i bas kita er-PJJ, ntah pe PA-PA kategorial, iakap kami i bas kita nuriken penggejapen kerna kekelengen Tuhan Dibata i bas geluhta si tetap lalap nampati kita. Enda pe enggo situhuna kita ermarturia, nehken kesaksian, pengalamenta ras Tuhan Dibata i bas pengalamen kinitekenta. Ertina, adi enggo pang kita nuriken penggejapenta kerna bagem kelengna keleng ate Dibata, berarti kita menyemangati, memberikan motivasi, memberikan semangat man kalak si deban. Arah totalitas kegeluhenta tetap pemuliaken gelar Tuhan Dibata. E maka arah diakonia i bas kata kerja Junani diakonein, ertina melayani. Si palasna e me iman dan kasih. I bas gereja mula-mula pelayanan ditujukan man kalak si mbalu, banci kari iperdiateken i bas Perbahanen Rasul-Rasul 6 ayat 1. I bas Lukas 4 ayat 18 seh 19, Yesus ngatakensa bahwa Kesah Tuhan lit i babongku, sebab enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me. Kalak si itindas ipulahi me, janah pemetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa, janah sue ras tata gerejanta GBKP i bas bab 17. Karena pelayanan adalah bagian dari misi GBKP yang diwujudkan oleh GBKP untuk berperan serta menghadirkan damai sejahtera Allah, di mana kita meringankan beban kehidupan sesama dalam bentuk pelayanan karitatif melalui pelayanan terhadap orang yang menghadapi penderitaan, baik dalam keadaan sakit, kemalangan, bencana alam, janda duda, yatim piatu, lanjut usia, korban penggusuran, dan lain sebagainya. Bage pe pelayanan transformatif, yaitu meningkatkan kualitas kehidupan jemaat dan masyarakat melalui pelayanan di bidang sosial, budaya, ekonomi, termasuk pe i jenda kerna koperasi CU CUM, si intina GBKP benar-benar jadi garam dan terang dunia. Banci kari ioge kita terdauhen i bas Matius 5 ayat 13 seh 16. Apai ka i bas situasi genduari enda me bage akapndu pandemi COVID-19 enda nterem turang seninanta, contohna i-PHK, i bas pendahinna, sementara anak-anak harus sekolah, kuliah, hal-hal si turah i bas perpulungenta. Penting iakap kami gereja si nggeluh e me kap peka nandangi turang seninanta, hal-hal kai si perlu isampati. Enda pe ncidahken nggeluh sikeleng-kelengen si sampat-sampaten. Ntah contohna ngelitken beasiswa man anak-anak si berprestasi, bage pe man anak-anak si kurang mampu. Hal-hal si turah i bas perpulungenta. Lit kata-kata ngatakensa, indahnya berbagi kasih. Si perlu isampati, marilah tetap isampati. Marilah mengikuti kerna teladan Yesus. I ja Tuhan Yesus peduli nandangi kalak si deban, baik i bas keadaan susah, kaum lemah, terpinggirkan, untuk menegakkan keadilan bage pe kebenaran. Ertina gereja mampu pe bersikap positif, kreatif, kritis, dan realistis terhadap nilai-nilai duniawi enda. E maka teri tugas gereja enda memang la banci lepasken sada ras si debanna. Teluna saling mendukung, gelahna kai megegeh, seimbang i bas ndahiken dahin-dahin pelayanen e, si tujunna e mekap guna mpemuliaken gelar Tuhan. Tuhu memang melala ringring, tapi sada kula kap kita i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku ringring ni Kristus, kita pe ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena gerejanta, memajuken pelayanen bagi si ngena ate Tuhan. I bas kerina perkuah ate Tuhan, marilah majekken kula Kristus i babo doni enda. Tentuna kita selaku serayan Tuhan, tetap semangat kita i bas melayani Tuhan. E maka arah invokasionta Galatia 3 ayat 28, adi i bas perkuah ate Tuhan Yesus, enggo lanai bo kepeken erndobah kalak Jahudi, ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu. Sebab kerinana nge kepeken sada i bas Kristus Yesus. Ertina memang manusia seri, ya, i lebe-lebe Dibata. Arah AnakNa Yesus Kristus, i bas kita enggo ndatken penebusen pengalemi dosa, segelah kita banci terkelin. E maka adi bahan ogenta, Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47, i jenda nuriken kerna kalak si tek man Yesus, geluh sikeleng-kelengen. I bas enggo rehna Kesah Si Badia, i ja pengaruh Kesah Si Badia enda luar biasa, ya. Contohna Petrus, ia reh pangna i bas meritaken Berita Si Meriah. Nterem kalak si megiken Kata Dibata, reh nteremna kalak si tek, mindo gelahna iperidiken. Perpulungen e tetap tutus ia i bas megiken pengajaren i bas rasul-rasul e nari. Ulihna kai si terjadi? I bas ia kerina megiken Kata Dibata nggeluh sikeleng-kelengen bagi si ersenina. Ras-ras ka ia ncepik-cepik roti, dingen ras-ras pe ia ertoto man Dibata. Terkhusus memang i bas bahan ogenta enda, melala kepeken tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin si ibahan rasul-rasul e. Janah kalak enda kepeken ia erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek e man Yesus tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Hal yang luar biasa, idayakenna tanehna ras erta-ertana, janah duitna labo guna dirina sendiri, labo ia merasa rugi bage. I bas ia enggo ikut muat bagin guna ndayaken erta-ertana, tanehna, la ia rugi, tapi justru merasa meriah ukurna bage, janah duitna pe ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Janah alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. La ia meganjang rukur, tapi meteruk kal ukurna. E maka tetap ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Luar biasa! Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Ertina igejapken perpulungen tupung si perbahanen Tuhan si Mbelin, Kesah Si Badia me si erbahanca perpulungen e nggeluh sikeleng-kelengen. E maka lit aksi nyatana. Segelah banci nampati kalak si kekurangen, si tujunna hanya sada, pemuliaken Tuhan Dibata. Adi bahan khotbahta Nehemia 8 ayat 1 seh 12, Nehemia i jenda e me anak Hakalia. I bas paksa kesusahen tupung si e lit terjadi i ja tembok kuta Jerusalem e enggo sontar. Pintu-pintu gerbangna pe lenga ipekena kenca iciluk. Tapi Nehemia i jenda tetap ia erpuasa ertoto man Dibata. Tek ia bahwa Tuhan Dibata si pasti mereken serpang pulahna, aminna ia i bas paksa kesusahen, tetap ia erpengendes man Tuhan Dibata. Janah siidah adi siperdiateken bahan Nehemia enda pe, i ja Raja Artaserses ya, ia pe nggit kang nampati i bas pekena-pekena mulihken tembok kuta Jerusalem, semaka ipajekken ka mulihi tembok kuta Jerusalem. Aminna melala tantangenna, tapi tetap ukurna guna pekena-kena tembok Jerusalem e. Nehemia memang seh kal bujurna. I ja sedekah 12 tahun ia jadi gubernur Juda, ras kade-kadena pe la ia man pangan si jadi hakna, selaku sekalak gubernur. Erkiteken kai? Ia mbiar kal man Tuhan Dibata. Terkhusus memang i bas bahan khotbahta enda, i ja Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Esra enda e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa. Janah kepeken kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. E maka pulung ia kerina i Jerusalem i tengah kesain deherken Gerbang Lau, janah kalak enda mindo gelah Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Janah iogeken Esra me undang-undang enda, mulai matawari pultak nari seh ciger. Janah kerina kalak si enggo pulung, baik dilaki diberu bage pe danak-danak si enggo ngasup ngatusisa pe, tetap tutus atena megiken kai si iogeken Esra kerna kitab undang-undang enda. Sanga Esra kepeken tedis i das mimbar, kerina kalak ngidahsa, sebab kai? Ganjangen ia asangken kerina kalak ndai. E maka kenca italangina kitab ndai, minter kalak ndai tedis kerina. Nina Esra, "Pujilah Tuhan Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna. Enda artina kai ngangkat tanna? E kap bahwa Tuhan Dibata kepeken tetap masu-masu kegeluhenna kerinana, janah kerina kalak pe ngaloi, "Amin, amin." E maka nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Iterjemahken me undang-undang Dibata ndai, tangis ia kerina. Si isina wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe erceda ate. Genduari kepeken kalak enda harus lit aksi nyata si ibahanna. Segelah kai? Kepeken mulih ku rumahna, man-man ka, tapi man pe ia irasken ras kalak si kekurangen. Ezra tetap mpegegehi kalak enda, gelah ola ceda atena erkiteken wari e wari si badia man Tuhan. Keriahen si ibereken Tuhan e erbahansa kepeken ia megegeh. Terutama kalak Lewi ya, ia pe niar-niar lako pesinik jelma si nterem, ngatakensa gelah kai? Gelah ola erceda ate i bas wari si badiana. Enggo iangkana kai si enggo iogeken man bana kerna kitab undang-undang e. E maka ilakoken kalak enda kerina, mulih ia ku rumahna, jenari man ras minem alu meriah ukur, janah iraskenna sikerajangenna ras kalak si deban. Temanta ngatakensa pulung erberita ras sikeleng-kelengen. E maka marilah, bagi bangsa Israel, enggo tuhu-tuhu ia ngangkaisa kerna kai si iogeken arah kitab undang-undang. Enggo iangkana maka lit kepeken aksina, tetap nggeluh sikeleng-kelengen. Marilah tentuna i bas situasi pandemi COVID-19 enda, kita pe tetap pulung, baik secara mandiri, kebaktin i rumahta sekalak-sekalak, banci saja arah Zoom meeting. I bas cara kai pe kita nembah muji gelar Tuhan Dibata. Tentuna labo kita merasa berkecil hati ya, adi sitik si pulung contohna dua ntah telu kalak gia. Ingetlah bahwa Tuhan Dibata pe hadir nge i je, mereken kuasaNa arah kataNa, segelah ngasup kita ngangkaisa ras sidalanken bagi si ngena ate Tuhan. Janah ola lupa gelah kita pe tetap erberita i bas kai si enggo idatken kita. I bas si enda pe tentuna sekali nari Tuhan Dibata kepeken tetap si masu-masu kegeluhenta. E maka si terakhir, i bas Galatia 6 ayat 10 ikataken, "E maka i bas tep-tep kesempaten sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken." Intina e me kap lit buah kinitekenta i bas kita pulung ngoge kerna kebenaran Kata Dibata, e maka pangka kita erberita ersaksi, maka buah kiniteken e me kap nggeluh sikeleng-kelengen i bas kekelengen Tuhan Dibata, segelah terpuji gelar Tuhan i bas kerina totalitas kegeluhenta. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja arah kataNdu enggo ibegiken kami. Kam Bapa si Badia, si tetap masu-masu kegeluhen kerina kami serayanNdu, gelah reh ngasupna kami pembarken kataNdu, enda kerinana perkuah ateNdu bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin.